the Ten Commandments, God spoke to and instructed Moses about his plans. And Minamoy. God wanted Moses to hand over the Ten Commandments, which were on the two tablets, to the Israelites. When Moses came back to the camp, he realized that his people had begun to worship other gods. Unsa man ko ng mga Ten Commandments, guys? Unsa man na? Tubag mo ha. Tubag. Unsa man mga Oh, very good. Si Alexis friends. Mausyon na niya. Kani, dili kay ko kabaw ani nga mo translate. Gamay ra akong nasabtan ani about ni Moses kuno sa Ten Commandments. Unya, paminaw sa mga nasad si David o Goliath o. Mura sa ni ako ang brother na si David niya Goliath. Kay dako kay si David, unya tanan iyang gipanabangan ang mga bata kita. Mao na awas si David dali ra man kay siya maluoy. Insa may nagpasalamat nga si David